Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kuluçka makinesinden 2 yavru çıktı. Diğer yumurtaların hepsi boş. Tabi buradakiler değil. Bunlar sonradan yeni koydum. Bunun devamında olan yumurtaların alayı boştu arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuzun maşallahı var. Şurada düşme, aman düşmeye. Şu görmüş olduğunuz maşallah pıtı pıtır. Fakat bu daha oluşum aşamasında halen. Ayakları gördüğünüz gibi halen şiş. Yani kafa yapısı gördüğünüz gibi daha şiş. Ama çok daha şişti bu. Gayet sağlıklı şu anda. Gördüğünüz gibi canlandı da. Ölü gibi yatıyordu. Yavrum benim minnak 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 minnak. Kız ölüyordu arkadaşlar. Allah'ın izniyle kurtuldu. Bakın ağzını falan şıpır şıpır şıpır. Maşallah maşallah. Bu da canlı olan gördüğünüz gibi acıkmış. Yavrum benim. Kız dur lan. Dur. Aman dışarı düşersin bir de. Ay maşallah bu da epey bir canlanmış. Çok kötüydü arkadaşlar. Bugün gayet sağlıklı görüyorum. Dün çok kötüydü, ölecek sandım. Kafası gözü şişti bunun. Dedim Allah'ım gitti bir yavru. Bu yalnız kalmasından korktum bunun. Şu diğerinin. Yani bunun yanına bir tane yavru olsun diye çok istedim. Allah'a dua ettim tabi bununla ilgili. Ve duam da kabul oluyor. Gördüğünüz gibi. Ama halen fark ediyorsunuz şiş kafası bunun. Daha halen olgunlaşamadı. Hatta fazla da bekletmeyeyim ben bunu. Üşümesin. Tabi diğer yumurtalar da burada. Bunlardaki son durum ne kontrol edeceğim. Bunları da bırakmak istemiyorum ama şu yalnız kalacak diye bunu alamıyorum buradan. Şu biraz daha iyileşsin. Daha bir gün oldu bu şunun çıkalı. Bu bugün daha kendine gelmeye başlıyor. Maşallah. O da canlı. Anam. Bakın gagasından belli arkadaşlar. Dur. Gagasından belli. Daha kısacık bunun gagası. Şunun bayağı uzun. Daha çabuk gelişti. Bu tam gelişemedi daha. Minnak. Lan bıtık. Şşt. Dur motor döner. Motor kafana sıkışmasın minnak. Halen yatıyor. Şuraya bir su koyacağım. Ama maşallah bu da iyi de ısırıyor. Demin aldım arkadaşlar elime onu ben. Sakallarımı ısırmaya başladı. Diğeri yatıyor zaten. Ay yavrum benim. İnşallah engelli olmaz. İnşallah engelli çıkmaz bu hayvanım şu. Ay pıtık. Maşallah. Şöyle bir haftalık olsunlar. Diğer minik kazlarımın yanına koyacağım. Hayır kalkma. Hayır. Anam. Hayır. Tamam lan sen git oraya hadi. Sen geliyorsun diyor da geliyor. Hayır. Dur yavrum dur. Dur tamam pıtık. Dur pıtık. Anam. Dur. Düşersin bir daha şeye dur. Kapat. Arkadaşlar tekrar görüşmek dileğiyle. Burada size bunları göstereyim. Hatta ben size şunu söylemek istiyorum. Daha önce başıma geldi arkadaşlar. Yumurtadan bazı kazlarımız nasıl söyleyeyim size, kafası şiş olur. Hani ölecek sanarsınız. Sakın yumurtadan çıkarmayın arkadaşlar. Gövdesi yumurtanın içerisinde kalsın. Kafa yapısını çıkarın. Fakat dikkat edin ortam sıcaklığına. Sakın nemi de çok düşmesin. Isısı da düşmesin arkadaşlar. 37 derecede bırakın bu arada. Çıkan yavrulardan sonra. Sonra gün derecesini düşürün makinenin. Çünkü sıcaktan boğulurlar. O da sıkıntı. Ve şiş olan civciler emin olun yumurtasından yavaş çıkmaya başlayacak arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi ben hiçbir şekilde çıkarmadım bunu. Şu kendisi çıktı zaten. Yumurtayı kendisi kırdı bu. Bu kıramadığı için ben çatlattım. Kafasının şiş olduğunu fark ettim. Biraz beklettim. Sonra hava alsın diye biraz genişlettim. Sonradan yumurtadan çıkmış arkadaşlar bu. Ama siz sakın çıkarmayın. Kafası şiş olan bir yavruyu. Çünkü içerisinde halen gelişim aşamasında olduğu için kafası şiş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet de sağlıklı görünüyor. Canlı görünüyor. Sadece ayaklarına dikkat edin. Bakın şöyle ben elime alayım.
Dur bıtık. Bakın halen şeyde, şu anda fazla dokunamıyorum. Halen oluşumda şiş ayakları. Hala oluşum aşamasında. Bu zaten bu fırıldak. Bu fırıldak zaten. Bu fırıldak. Mis. Bu mis zaten. O yatıyor gördüğünüz gibi. Bu halen elimde bile kıpır kıpır arkadaşlar. Bakın hiç iniyorum bakın. Kıpır kıpır. Hiç. Zaten bu iri de biraz. Diğerine baktığınız zaman diğerine göre çok daha iri olduğunu fark edeceksiniz. Fare. Tam fare bu. Yani durum bu arkadaşlar. Sakın ola yumurtadan bu şekilde bir şey görürseniz, kafası şiş olan bir yavru görürseniz sakın çıkarmayın yumurtadan. Yumurtada kalsın, emin olun o kendisi çıkacaktır. Ay yavrum benim. O da zaten canlanmaya başladı maşallah. Sadece biraz daha dursun diyorum kuluçka makinesinde. Şunlar da tabi ayın ikisinde konuldu bunlardan. Bugün ayın 12'si, 10 gün oldu. Yani bunların kontrolünü de yapacağım tabi. Daha da 20 günü var ama maşallah. Ben şimdi kapatıyorum arkadaşlar, fazla tutamayacağım çünkü engelli olmasından da korkuyorum. Ayağı halen oluşum aşamasında olduğu için şu anda hemen kapatmam lazım bunu. Yansınlar onlar. Dur. Hayır. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar.